Pamiarsa, jembatan gantung duur Tukad Gelar, Batu Agung Jembrana, pegat sangkaning keni blabar ring galah ungkuran. Pikobet inucap majanten ngawinang krama nenten sida mentasin margi punika tur patut mabalik arah. Krama raris ngaryanin jembatan darurat kasarengin prajuru desa, BPD, Sekaa Truna miwah Babinsa. Jembatan sederhana mlakar saking taru miwah tiing inucap ngwantu margi antar banjar, nanging wantah kaentasin majeng pejalan kaki. Kepala Kewilayahan Palungan Batu, Desa Batu Agung, I Made Purnama maosang, jembatan gantung Gelar inucap wantah pinaka genah margi antar warga ring Palungan Batu, utamannyane antuk pabuat adat rumasuk kaanggen olih sisya SD miwah TK masuk sekolah. Sangkaning sampun pegat keni blabar, majanten muatang antuk kakaryanin jembatan darurat mlakar saking taru, mangda sida ngwantu krama sane jagi mentas. Jembatan punika sida kaanggen ajebos antuk nyambungang batu kantos Selat Tukad antuk doh makatah 4 meter. Sadurung keni blabar agung, jembatan inucap taler kadadosang ikon objek wisata Gelar Palungan Batu. Surya Dharma, Bali Post, nguningayang.